54th Engineer Brigade, yaman cuento ya acerca el incidente de tiro que ya ocurrí adentro na di ila mismo campo del pasado día. Mas de mga detalles na report ni Jonathan Halon. Tamira el Philippine Army 54th Engineer Brigade antes pa man ocurrir el incidente de tiro adentro del Ila Campo na Barangay Kabatangan del fecha 5 este mes de enero que envuelve el dos soldado. El sospechado si Private First Class Herbert Antonio, quien ya plano tira gente y yaman tiempo lang yung laman este atención si Top Sergeant Joseph Kataran kaya de este con su trabajo y tomau pa. Asigun con el comandante del 54th Engineer Brigade, Brigadier General Antonio Cacayuran este viernes, quien el mga quien ya puede mira kaya buenamente lang man el víctima tamang kwento con el sospechado. Ang sinabi lang ng first sergeant is, sige, matulog ka na, mag-usap na lang tayo bukas kasi hindi tayo magkakaintindihan. Yun, doon na siya, nagalit. Pero ganun pa man, tinitingnan namin na parang may plano na siya na bumaril ng tao. Kay sinuay asigun este plano, tira gente hindi este karga pusil, kay adentro lang man este del campo. Kasi kung duty ka, at ang duty mo naman hindi ka namang gwardiya, hindi ka dapat magdadala ng baril kung nandito ka lang sa loob. Nandoon dapat sa locker mo yan, yung mga personal issued firearms. So hindi natin malaman. Una-una nakainom siya eh. Bakit siya magdala ng baril? Na kung mag-iinom ka, dapat hindi ka magdadala ng baril. At least, if you hate your enemy, if you cannot love your enemy, at least you hate your enemy peacefully, di ba? Ambos biktima isospechao nuevo lang asigun na campo, pero el víctima tiene asigun buen récord mientras el sospechao bajo na watchlist y orientation por el de este record que firme alegadamente ta escapa y tomao. Antonio is nanggaling siya sa somewhere sa SKA sa Manila. But nagkanta kami ng konting DI, medyo pasaway na ito siya sa pinanggalingan niyang unit. And si Kuntaran naman is mataas yung level ng appreciation. Mabab, hindi siya yung basta-basta nagagalit, hindi na pupupok, malumanay na magsalita. As a matter of fact, kung tignan mo yung pamilya niya, talagang improper perspective. El incidente de tiro adentro campo ta konsidera asigun sila isolated lang. This is isolated case na hindi naman to normally nangyayari. But alam mo minsan nag-short circuit yung mga tao natin. Siguro gawa ng mga pangyayaring hindi nila naintindihan or may mga aggravating na circumstances na pwedeng nangyayari personal nilang buhay na hindi nila nasasabi. Por causa asigun con este, ay queda sila mas estricto na mga regulasyon adentro del campo. Dahil dito sa incident na to, magkaroon ng konting adjustment. Probably, hindi na pwedeng mag-inom. Kung gusto mo mag-inom, magpaalam ka, i-deposit mo yung baril mo. So, ipapadeposit natin yung baril para Presentamente, el sospechado está ahora na custodia del Santa Maria Police y esperanzado enfrentar el caso criminal, mientras na proceso ya el de este dismissal na serbisyo. Jonathan Halon, Imbidya mo, solid.